Naimbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Efeso Kapitulo 4, versikulo 2. Abuyugan ti amin a kinaemma ken kinapakumbaba, agraman ti panaganos, nga aginanos kayo iti ayat. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyak. Oy, kasinsin! Ad-ada pimintas ka nag-abroad Kan swerte ka, tamayat ti trabaho mi abroad. Nurse, iti may sa akabaknangan na pamilya. Husto ka, kat dakkel ti sweldok itay. Iso padakkel ko da iti balay mi. Kan nakagatangak matan iti daga apatalon ko. Nagasat ka talaga, kasinsin. Ayawan gayam, bit-bitam to da ita ang paper bag. Pasalubong ko kan ka da ita. Ay, wow! Nagadumat ng ti pasalubong mo para kanyak, Insan Carla. Perfume, kan dadumapay. Wan, taamok mat asaan ka makagatang iti kakasta ag gamit mo. Thank you, Kat, kumusta nga iti trabaho mi abroad? Di ka matimaw awag, sipod nag-abroad ka. Ninanang ati awagak, iti anya aga po nga awagan ka. Pagsayangan ka kit din, iti load. O ala, inkamatan mangan. At least, maramanam dagiti saganak apasig ngagkakaimas at taraon. Kan, mangyawi kan tumatan. Kasinsin? Taamok, anaumakan iti pasig asaluyot asidaan. Amok namin, adi ka makagatang iti naimas asidaan. Ala, inkan sumango iti lamisaan, Margie. Agbusog ka iti agkakaimas asidaan. Ipapas mo ti agsida iti agkakaimas. Kasla sa bali matan ti tabas ti dilam, kasinsin. Nasakit matan ti panagsarita. Ay nakasinsin, ibagbagak lang ti pudno. Apay, anya ka di ti sidsidaam? Saan ka di asaluyot? Okra, kano anya laditan nga ingkay daw-dawatan iti kaarubam? Kasinsin. Diyak magustuhan ti panagsasaom. Adtoy. Isublik matlakan ka dagito'y inted mo. Diyak pagan ano dagita? Anya? Di mo pagan ano? Idinto tadi kalangarudan makagatang iti kakasta? Imported abatso, toothpaste, bang-banglo dagita. Saanan? Kukwam laang. Sige, agawid akon. Mas kayat kupay asidaan ti saluyot, ngem dagita saganam apasig akarne, anapnuan iti kinalastog. Oh, Margie, umay ka manganan. Sumango ka matan di talamisaan. Saanan, Ante Karing? Agawid akon. Apay ngay. Agsarita tayon to iti sabali agundaway, Ante. Sige, inakon. Ay, aguray ka kaanakan. Ag-take out ka nga ron Mangisuputak iti yawid mo. Saanan, Ante? Apay ngay. Kanahuon gayam. Adan samot pasalubong mo nga itid ni kasinsin mo, Carla. Saanan, Ante? Itid na latan iti sabali. Sige, inakon. Margie, mabitlaan. Oh, Darwin, apay? Agawid kan? Kadikat sapay nangan. Saanan? Agawid aklaangan, Darwin. Ijayak laangan balay amangan nga oray agsida aklaang iti saluyot. Ni, adda ka di parikot? Diyak kayat ti agsao, Darwin. Ala, agsublikan di tabalay da kasinsin, Carla. Amangan no anya pa'y ti masauna no makita na ta di tiruar nga agsarsarita. Ha? Ala, agawid ako ang Darwin. Kat agsublikan di tabalay da Carla. Nagawid ng dagit imay nakipangan iti blowout mo, Carla.
Katunggal may sa kadakwada, adda sida nga inyawid da. Ngamin, italaang amakaramanda itinaimas ataraon. Anya? Iso nga rod ang nag-blow out na. Itikas na, makaramandamot itinaimas asidaan, nga uray italaang. Saan anasaya at dayta nga ibagbagam, Carla? Ang mga nuad na makangag, katanya pa'y timakunada. Pudno matimbagak. Ala, agawid akmatan. Adda in sagana ni nanang ayawid mo. Adda itirabaw tilamisaan. Sige, agyaman ak. Inton bigat, umay nakdagasan dito'y balay, ha? Tarong Marta. Mapantay jay syudad. Ado ti kayat ko agatangan. Carla, anak, nagsarita kayo ka din ka ni Margie akasinsin mo. Wan, nanang. Di nakit awatinan ti pasalubong ko kankwana. Kunamlan makagatang iti agkakangin na abatsop kan bangbanglo. Ada ka din nasaom kan ko na amadi. Agpaisala ang dagiti amin ngay bagakan kwa na. Ngamin, awan makukwarta na. Husto gayam tinanggag ko itay aldaw. Ana sa uti may sa akaaruba. Alimastog ka kanon, idinagabrod ka. At least, adda ilastog ko. Makita damat adimor as tibiyag na, nanang. Agraman ka din ni Margie akasinsin mo. Kat sinair mo tirik nana. Pudno lang ang matimbagakan ko na. Laglagi pem, amay sa nga imot utang iti kwarta. Tapno ada pang nayon mo iti aramatem nga agabrod. Apay ko maapanunutak day tananang. Kan may sa, nabayadak daytan idi pay laang. Kan sobra pay, gaputa inikak iti tangdan na. Anak, nasaysaya at latado na pakumbaba ka. Saan ang nasaya at tinatangig? Saan agapo taadaan ka itan kat lumastog kamutan? At least, adda paglastog ko, nanang. Ado, ti kwartak ita. Saan ang nasaya at tikasta, anak ko? Makilangan kalata kadagiti kakaaruba, asipa pakumbaba. Nakasagana kan, rumwartan. Wan, nga anyamat tanday takawas mo, Darwin. Mangibabain ka no kasta ti suot mo. Anya ti madi iti suot ko? Kimupas day ta t-shirt mo. Kanday ta sapatos mo. Nadadaal samutan. Di mo payla ibulang. Komportable ak, iti kastoy akawas ko. In kasukatan ta t-shirt mo. Ibabain nak no kasta laang. Isuot mo dagiti inted ko kan ka at t-shirt. Nagatang mo ka di amin ang dagiti kayat mo agatangan. Wan? O ala, bit-bitam amin ang dagiti ginatgatang ko ta intan. Sige. Kan mapantamangan itinangin na restaurant. Iti kasta, mapadasa mo ti mangan iti sosyal a panganan. Anya? Di kagdanan, tasyak ta gastos. Taamok mat nga awan makukwartam. Sikati makamo. Takasanumat ngamin, awan pa'y aasensuam iti biyag. Agpatingga kalatnan iti panagtalon mo. Numanggada ka. Saan kun amaasay kaso ti talon niya? O ala, intan, bit-bitam aminan dagiti ginatgatang ko. Oh, atoy, Danilo, agpalamiista. Ay, agyaman na ka? Nakapasyar ka man. Ay, sangsangpot ko di kalman. Nakalivak iti duwangal daw. Kat, kumusta ti trabahom? Dakkel sa ti sweldom Awan parikot iti sweldo. Kat sika ngay. Ay, nakaurnong ka siguron. Nasaom idi, kayat mo ti agurnong. Adamot basit urnong ko? Mabalin mo siguron apag negosyo niya. Wena, friend. Arapaap ko ti maadaan iti restaurant. Sapay ko matapumudno. Nalayan ka mo't nga agluto? Di mabalin lata. Imbagkan ka. Taadaan kan iti natalgad at trabaho. Awanin sa pulam iti dayta. Pagyamanak takas ta. Ay, gayam. Si mangpat magayam ni Carla kasinsin mo. Bili bakan pa na. Napadakkel ng di balay da. Nagpintas pa'y.
Pudno takunam, nagpintas ti unag ti balayda. Agkakangina dagiti kurtina da. Kan, nagpintas dagiti tugaw da. Agraman ti lamisaan da. Ay, swerte na ata naka-abroad. Kahit may sakamot idi at timulong kan ko na. No sa di nula ditan tinagot utangam iti kwarta, tapno makapan iji abroad. Pudno takunam. Ay kitag patulong kamot kan ko na, tapno maadaan ka iti restaurant. Saanan? Nasaysayaat amang rugi ak iti kabukbukudak a kwarta. Di mo kaya tagpatulong iti kasinsin mo? Saanan? Uray mangrugi ak lang iti basit apakanan. Basta kabukbukudak a kwarta ti aramatat. Sa bagay. Kan maysa, sa baling itang ti ugalin ni Carla a kasinsin ko. Natangig nga agsasao. Huh? Nalastog. Ay, masairak kadag iti balikas na kanyak. Kasta aya. Awan na nyaman na. Ngamkit di, makaritak iti panagsasao na. Ado ngaminan ti kwartana. Bak nang ngaminan. Isu ang nagbasitan ti panagkitkita na kanyak. Kasta talaga no maminsan. Agbaliw ti ugali ti tao. No may papan iti kwarta. Wano baknangan. Ang imsan nga amin. Tadamot dagiti bimak na nga napakumbabalat ta. Ay mga oras mo balasang kao. Anya tinaimbag nga agsapa no si kamot ti makikita. Apay ngamin nga da ka dito'y paraangan mi, si kaalakay. Wano, umay ka di agdawat iti kwarta kanya. Ay, wan ko mabalasang ka. Igatang ko iti agas. Bayadak tumit lang no, mahalak di pensyon ka. Saan mon abayadan, tata? Taamok mat akayat naklaadawatan iti kwarta. Taamom ngamin nga ado ti kwarta kita. Angam tapno awan ti maibagam. O sige, limusan ka iti igatang mo iti agas mo. Ala, saanan. Inakla umutangan ka ni Marjay. Limusan ka lang arodan. Di mo pa'y kayat. Kuhuam lata kwartam. Naka-abroad ka lang, limastog kan. Sana bale, tadamot ilastog ko. Hindi agad adal ka pa lang. Kanayon ka apautangan iti pagmatrikulam. Itatasyak ti umutang iti igatang kulay iti agas kaw. Makapasairen dagiti balikas mau. Akaslawan na itultulong kaw. Nabayada kon dagijay anaut-utang ko, tata. Tunggal umay ka umutang iti pagmatrikulam. Pautangan ka lata. Kahit awan nang nangigmaw ang makapasayra balikas kaw. Itatabak nang kan. Nakalipat ka na namimpinsan. Imayat, takayat ka akasarita, Carla. Uray siyak, takayat ko nga agkalaysatan. Kayat ko nga awisan dagiti amin agagayim ko. Tadumaray da iti kalaysatan. Imayak, taumay ko ibaga. Ngagwin na swastan. Anya? Naamiris ko. Asa anak to anaragsak, no sikat ti makatakunay-nay ko iti biyag. Diyak kaya ti ugalim. Baknang kang aminan. Isu nga tagibas sitam amin at tao iti aglawlaw mo. Ngagpapan kanyak. Ni, kalahat mo't day tandarwin. Lading itakala. Agwin na swastan. Napunas ang tipanagayat ko kan ka. Makiwin na swas ka kanya. Apay, asino ti pangisukatam kanya? Mas ad-ado ka di ti kwarta nang iti siya. Sige, agpakada kon. Agwin na swastan. Tanapunas ang tipanagayat ko kan ka. Saan asyak tinaawanan, Darwin? No di kat sika. Kat ibagak matkan ka. No di nakayat, okay lang. Sa bagay, saan ka ang maibagay kanya? Ngamin, nakakaasila ti adda a panagbiag mo. Anya ka kuma, no idilig kanya?
Wan, aklunag. Sa anak abak nang akaskan ka. Gaputa agtaltalo na klaeng. Ala, rumor ka nga roden dito'y napintas abalay ko. Saan ka ang maikari nga umadak dito'y? Rumor kan! Wan Margie, winaswas kong ti ayan ayat mi kan ni Carla. Jack magustuhan ti ugali na. Okay lang kan ka? Idin to ta kaayan ayat mo, iti mano atawan? Nagbali mo ni Carla. Saanan akas idi? Sa bagay, husto ka. Nupay kasta. Saan ko aguraan ni Carla iti panagsasao na kanyak. Ngamkit di, agbalin akarit kanyak dagiti balikas na. Husto ka. Uray siyak, kastamot ti kapanunutag. Nasakit ti panagsasao na kanyak. Ngam pagbalinak akarit, tapno romang ay ti panagbiag ko. Margie, manun abulan nga agrayo akan ka. Awan ka di kay mo dingak di tapusom? Sige. Sungbatan kan, Darwin. Nasingpat kan napakumbaba ka. Kat day ti maysa amagustuak kan ka. Agyaman ako unay, Margie. Day talaang tapampanunutak ni Carla. Amangan no adama ko na kanyak. Amangan no ko na nga inagaw ka kankwana. Winaswas kung ti amin kada kami. Isong awan pagdanagam. Darwin. Sika itanti ay ayatag. Napunasan anaming pinsan, ti panagayat ko kan ni Carla. Nagbiit ti iduduras ti restaurant mo, Margie, kaanakan. When auntie? Nang rugi ka laang iti basit apakanan. Ngam nagbiit adimuras. Ita, naglawa a restaurant dayto imatmato na. Pagyamanak unay iti Diyos dayta, auntie. Damag ko nga umadan inti kalay sayo ka ni Darwin. When auntie? Intun umayabulan. Da kayo siguro ti talagaan na ikari iti tunggal maysa. Ala auntie, mabit lang ha, tagpaalaak iti makan. Saanan? Di magasaklaan, tamalabsak na iti restaurant mo. Mabit lang auntie. Agpaalaak iti taraon apagsangwan tayo. Mangan tayo, bayat ti panagsarsarita tayo. Awan matgaya man natay ti kwartak nanan. Kanayon mo't ngamin ti irurwar mo. Da italag lang ay ti araramidon iti inaldaw. Papananano di maibos. Awanin kwartak nanan. Agdanagay. Basol mo dayta. Talastog kamot ngamin ita. Nubagbagaan ka, natangig kamot lataso mong sungbat. Akasla di ka maibusan iti kwarta. Nanang, kalat matan anak pukaw ti kwarta. Tsak na puutan. Kun ata di mo ar-aramatan tapanunot mo. Taan niya nga'y katlastog kamot ita. Kayat mo nga ipakita ka dagiti gagayam mo nga ado ti kwartam. Ana nga to ka ita. Papanan na nga'y, no di maibus ti kwartam. Nanang. Di mo pinanunot ti masakbayam. Pudno gayam ang nagdakkel ti restaurant mo, Margie. Dakkel siguro ti magpaspastrak mo dito eh. Husto ka. Nagtinulong kami ka ni Darwin iti daytoy a negosyo. Ket babaan iti kaasi ti Diyos, napaduras mi. Ay, un gayam. Umadan iti kalay sami. Maawis kanto. Amom ka di. Masairak idinaamuak nga umadanin ti kalay sayo. Ngamin, mariknak nga ay ayatag pailaang ni Darwin. Ngamawan mabalin ko, gaputa si kaitan ti kayat na. Apayak kasta ti ibagbagam ita. Saan ka di at tinagibasit mo launay idi ni Darwin? Pagbabawyak amin ang naisasaok ini. Nakaamiri sakitan, Margie. Sorry iti kalabas.
Taadayugayam anasa isaya at tinapakumbaba. Akas kada kayo. Panagpakumbaba, kasta ti maysa akababalin ti pudno a Kristiyano. Tinapakumbaba, nasaya at ti pagbanagan na. Papagayam, ditaan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Bian. Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technique. Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 25, versikulo 14. Mayarig iti ulap kan angin, adi mangyag iti todo dagiti tattao nga agkari amangted, ngam di damot ited ti inkarida. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Candian. Anda nakita ka driver. Extra ka no iti pampasahero at jeep. Isuntiin nala ka driver ta. Nasaya at matlang at aday di atao. Imbaga, no saan nga agsapul iti nangina asweldo. Imbaga, nga ingatok ti sweldo na no agbayag ka rata. Apay nga imbagam nga ingatom. Tapno kayat na ti umay. Tanudyak ibaga ti kasjay, di na kayat. Nakakitaam iti day di atao. Saan ka di nga da paradaan ti jeep iti asin nagtipasdak iti opisina? No kasta, nakitam lang iti walwalang day di atao. Kanayon ko ang makita ijay, ta extra kat nga roda driver. Panagkita ka, kat nasingpat mat. Ti trabahom kat itulod na kami iti bigat iti opisina. Umay na kami alaan iti altaw, kastamatan iti malam. Nalawag? Nalawag, madam. Saan ka di nga dasawam? Addan, madam. Mano ti putot mo? Ay, awan pa'y, madam. Nabiit kami pa nagasawa kini bakit ko. Amo na ka di aglaba, agluto ka nagdalos. Ay, amo na mat, madam. Iso ti para laba, agdalos kan agluto iti balay may. Ibagam tao may ditoy. Ibagam, no kayat na tagkatulong ditoy. No muna ter aramidan na, ingatok, tisweldo na. Kayat mo ka di tagkatulong, bakit? Katulong? Ibaon na ka ding agkatulong? Agin na dayuta? Saan tangagin na dayo, bakit? Napanak itay iti ibagbagakan ka amang alakan kas driver. Anya ti pa kay naiganti ko na makatulong? Di na magti asawa na, no kayat mo ka no ti agkatulong. May sa ti amo ta, bakit? Kayat mo asawan, agkatrabaho ta? Una, driverak, idinto takatulong ka. May sa abalay ti pagtrabahuan ta. Ngem, agin nawid ta iti sardam. Masapa tamanan amapan iti bigat. Kayat ko tawan pa'y mat-anak ta. Ngam no adan ton anak ta. Sumardengak ton nga agkatulong. At dapat bakante asilet, iji asin dagtigarahe. Pagyanan tanda dyan kanjoy ijay. Tapno sandan nga agawid iti malam. Makaluto pa'y amasapa ni Joy. Mayat nga agpaiso tinapanunot mo. Talaga amayat. Kat intun iten mo ti sweldo ta. Oray kisayam. Tagigyan damot dito'y balay. Rumbang laang akisayan tinagtutulagan. Ta dito'y damotan nga agyan. Isung arod aday ta tinapanunot ko. Tabakante da je asilid. Tapno pa kairanudan da je asilid. Pagyanantan iday-jay. Ngam, ibawas tayo ti sweldo da. Husto, tinapanunot ko. Ala, bayam. Tay bagak to day tainton sumangpot da.
Naladaw kayo asimangpat. Kasanon numaladaw kami ija opisina? Ay, pasensya kayo, madam. Na-traffic kami ngamin. At da ngamin aksidente iti dalan, iso a traffic. Mabalin ka di aday tati rason may ija opisina? Rumbang asina pa yu tinagrubot ija palayo. Nasapa kami mat, ma'am. Saan mi aninamnama nga da traffic iti dalan? Ala, itulod na kami ija opisina. Si kamot, Joy, dalusam ti bakante a kwarto iti asidag ti garahe. Ijay kayo nga agyan, tapno awan pambaryo amaladaw. Agyan kami dito'y, ma'am? Wan nga rood, isuntumot lang a bakante da ija asilid. Dalusam, tanabayag nga awan ng dalos. Naimbag ta simbangpet kan anang itulod ka dagiti amo ta. Imbagada nga umayak kano adagos, tagdalusak iti harden ti balayda. Nalawang agpayso ti harden da. Mayat matkit din o agyan ta dito'y. Ta isupay ti pagpleti ta nga inaldaw. Iso na lang ta damadlaw ko. Aday imot dagiti amo ta. Ay katanya nga rod nga ino kasta ti kababalinda. Awan maramidan ta ah. Tinasken, aramidan ta ti pagrebengan ta akas trabahador da. Sa bagay. Alang nga roden, tamapanak ijay harden. Adaw tinargreg abulbolong ti kayo ijay. Nasapa ka ita, friend. Kaslapay fresh ka. Pagmayatan ti adda katulong na, friend. Awan parikot. Trabaho na ka di amin, friend. Wala. Ipayawat ko amin na masapul ko. Nagagatmatkit di kan natulnog no ibaon. Adda kumamot masaraka ka nasingpot a katulong. Saan ka di nga adda katulong mo iti? Adda, ingam na kiasawa. Kat saanin ang nagsubli. Napatpatag nga rod ti asawa na ngam ti trabaho na. Nalabi da kasta, friend. Conrad, agasawa mo't gayam ti driver kan katulong da Celia. Nasao kanyak ni kumpadre Castro dayta. Adda kumamot masarakan ta akas kadakwada. Narigat itan ti makasarak iti mapagpiara na katulong. Ewan nga roda. Tauray na saya at takadakwada. Takawan da talata. Dayta ti kaamak ko. Pagtalkam, gam ulag met gayam. Umapalak iti natumpungan da a driver kan katulong. Nakitkita kon jay driver ni Pari Castro. Langana tinasingpet. Imay kayo mat nga agasawa dito isalas. Adda ka di iba kayo? Ay, kuwa ngamin, madam. Masapul mi ti kwarta. Numabalin ko makit. Alaan mi ti sweldo me. Nasurok gaya man ang makabulan nyo. O sige, taytad ko. Mabit lang, talaak dito ibag ko. Aday ta ti sweldo yu adwa. Ay, saan ka di ati nagtutulagan tayo kat? Kurang madam. Kinisayak tagigyan kayo iti balay ko. Pakpakanan kayo iti mamitlo iti may sangal daw. Madam, dakkel sa unay ti inikatyo. Apay, mano ti abang ti silad ita. Nangina, saan ka di? Ay, kung namin no libre ti panagyan mi, madam, tatrabahador kami mat. Apay, addayamat libre itapanawan. Inton sumaruno, tay ngatok ti sweldo yo. Dakdakkel to, tikisay ko. Apay nga imbagam, nga ingatom ti sweldo da. Namnamaan dan Imbagak lang day jay, tapnusan da pumanaw. Sayang mat no awan ti trabahador ta. Sapay nagagatda. Nalinis amin nga aglawlaw, manipod adada. Iso nga rod nga imbagak nga ingatok. Nga oray saan, tapno ita pumanaw. Ngam amangan, nudidan mauray ti ibagbagam a panangingatom. Kat pumanaw da. Narigat ti agbirok ita iti amo. Saan akaskari na ti agbirok iti trabaho. Wan matkit di. Ngam tayo kunakon.
Amangan no maumada iti panangikarim, nga ingatom ti sweldo da, ngam saan matgayam. Nabayagtan nga agserserbi iti amo ta. Kunada nga ingato dati sweldo ta, ngam di damat ingato. Naglaing dangag ka rin. Ang di damat tungpalin. Ulbud da. No adala makita kasabali nga amo. Umalis tan iti pagtrabawan. Narigat mo't nga ro ti agbirok iti nasayaat nga amaw. Adala siguro dita. Saan tamot ngamin amasango ti mapan agbirok. Ala, padasan ta ti agbirok no adda masapulan ta. Inton itad dati sweldo ta inton agtapos. Kat di da pa'y lanayunan. Agpakadatan. Uy, tapno makasarak ta iti sabali nga amaw. Agpakada kamin, ma'am. Anta ngamin papanan may. Kaya't yu asawan, pumanaw kayo dito'y balay. Uray agsubli kamin to, no saan kayo pa makasarak iti sabali a driver kan katulong yaw, ma'am. Papanan nyo ngamin aya, tapaya pumanaw kayo. Kami pa dya probinsya mi, ma'am. Nagbakasyon kami, ma'am. Mala, kalpasan ti bakasyon nyo. Agsubli kayo mo lang dito, ya? Makitan to, madam. Ingatok ti sweldo yun no agsubli kayo. Santan nga agsubli dyan. Uray imbaga na nga ingato na ti sweldo ta, kun kuna naman lang atantap no agsubli ta. Imbagak nga agsublita, ta mga noan masarakan ta trabaho. Kapilitan nga anusan ta ijay, tawan mo trabaho ta. Ay, katuan alakay. Ang amin taman pa ijitsendaan ta, inta makitsenda. Awan ti iso amin dito'y balay ta. Awan bakit? Kaslain tamot lagpasyar tanabayag adita nagpaspasyar. Manipod nagyan ta ijay balay da, sir. Inta nga rudan agpasyar tamot nga umuna, sakbay nga inta makitsenda. Nabayag nga agpaiso adita nagpasyar. Inta mamot agdate, bakit? Tila kay anag na iti iskinita. Natin nagtiwalit na. Ay, inakpidutan. Ay, nakitak mat. Darasam tama nga no, adama ka una. Sige, urayanak dito, itay nakpidutan. Daychayan nila kayo. Pinidot nan. Kat ni, inkamat na ijela kaya nakaragrag. Kita mat no, anya ti aramidan tila kay. Sir, mabitlaang. At na naragragyaw. Sir, mabitlaang. Nay, tiwalit ko matday ta. Agyaman na ka. Awan ang yaman na, sir. Saan ka di si kati driver ni Pare Castro? Win, sir. Ngam, nagpakada Tadi namot sinurot ti nagtulagan may aswil daw, sir. Anya? Apay adi na sinurot ako naman. Diyan nagtulagan may agatad. Inkisay da iti silid na nagyanan may. Kanda iti kamkanan mi kano, sir. Ay naglukon ni Pare Castro. Apay ngay adi na sinurot ti nagtulagan nyo. Dakman amo, sir. Ala, agkita tayong malam di ta restaurant, ha? Di na kumapaayan ta da napatag ngay bagaken ka. Kaya tagyaman na kiti pa nang isublim iti wallet ko. Pudno ka di apimanaw ti driver mo, pare? Un pare, agbakasyon da kano ije probinsya. Nakita kami ngamin, kat naibaga na kanya kasanin kanong agsublikan ka. Saan mo kano asinuro titulagan yu asweldo na? Anya payla ang tikayat na, kat nagyanda iti balay ko. No saan nga agsubli, to di saan? Sayang pare, sapay ko naman nasingpet. Saan ka di? Nasingpet kan nagagat, ngam di mat mapnag iti sweldo na. Bay amon. Damag ko nga da kanon dagiti agasawa at yun kanjoy, ije balay da kumpare makontrad. Napansiguro nagaplay ti sinalbag. Isugaya madinamag ni Pare Conrad, no awanan dito'y balay. Sayang, awanan tinasingpot kan nagagat a driver kan katulong. Ti pakasurunak, kat ibagada kit din, akinisayan ta tinagtulagan asweldo da. Ay, saan tala ko man akinisayan tapno saan da api manaw. Ay, uwan nga rod.
Ad-adda anapukawan ta iti kadwa iti balay. Napandamatan ka ni pare Conrad. No makita ta ita, ibaga ta anayunan ta ti sweldo da, tapno agsublida dito'y balay. Naimbag ta nagsapat ta, Marok. Agsubli kayo ni Jay balay. Tanayunak ti sweldo yung agasawa. Ay, lading idak, sir. Kontento kami iti sweldo mi kada, Sir Conrad. Saan kami na pumanaw iti balay da? O sige, sir. Panawan ka pa eh. At dangamin papanak. Ay, pimanawan. Ay, sayang dagita nga agasawa. Ni pare Conrad, tinairanod iti kinasingpat da. Ay, sayang talaga. Maditi agkari no di mo tungpalan. Ta iti sumaruno di dakan tupatyan. Mapukaw tukat ti panagtalakdakan ka. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, hinta ibasa ti San Lucas, Kapitulo 17, versikulo 3 kan 4. No maminpito nga agbasol kan ka iti maysa nga aldaw, katunggal makabasol agpakawan kan ka, rebeng mo apakawanan. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Apay nga imbong, mamutan jay buti ti ara ka naginumam. Kasano? Lastog ka matgayang. Itay ko ba nga ibagbaga, agayat ko ba iti arak. Ang amdi nakid din ikan. Sumipngat nga minan. Mangri ka pa kun. Awan bibiyang ko. Basta lakwan na kiti arak. Ikan nabartag kan. Sa anak pa yan nabartag. Lakwan na kung ano saan. Makapanervyos mo tayo yung tao. Agayabag san iti pulis. Wiley, anak ko. Anya man ang tinaramid mo aya. Tapulis pa'y tinangitulod ka dito'y balay. Adaya madi nga inaramid ko. Kat no nagnervyos ni Layla nga agkan kantina. Iso anagayab iti pulis. Kabutang ko ay magdagita a pulis. Ay, di ka agad aramid iti kalukuan, anak ko. Agungat tumanan, dagiti kakabsat mo. Awan bibiyang ko kadakwada. Mabisinak. Ingagid isagana ti kanak. Ay, di ka nga rumrum waren Taambangan nutiliwan da ka at alaga dagiti pulis. Mapan kagaya man mangisuro, Ma'am Merna. Wendeng, ang gumatangak man pa'y iti ballpen. Sige, manang. Nadamag mo ka din dyan inaramid ni Manong Willie dito kantina kiti kalman? Anya man ang tinaramid day taaburidak mi? Ay namanang. Permiti danag ko, dadani nagwala dito kantina. Anya? Nagayabak ka dagiti pulis mabuta nga mga no agwala ditoy. Tilar aramiden dagi akabsat ko. Bay amlay na, tanumalpas ti klasik, mapan ko bagbagaan. Ay, sapay ko matasaanan nga ulitan ti kasjay. Imbag tawan damanong ko. No adada, ay na, diyak lamon no anya ti inaramid akin ko na. Ay, pasensya amon ni ading ko.
Ay napasinsya amon, talaga nga iso ti black sheep iti pamilyami. Puro sakit ti ulo ti ipapaay na. Naglaingan da ito alalaki. Nakaturog ngay malaldawan. Naka-electric fan pay. Ay na, bay amon, anak ko. Nasaysaya at daytan. Ngamtay rumwarmanen amapan aginom. Isukat akas na ti ugali na, nanang. Takanayon latan apas pasensyaan nyo. Ay, an-anusan nyo, Anya ngay nga rod. Papanawan nyo kit din. Tapno masursuro na ti agbyag ng may mesa. Nagtagari kayo matan. Agulimak kayo matan, no adamat maturo. Hoy, Willie! Bumangon ka man dita. Mamartag ka lang arudan. Sadot ka pay! Huston, Mirna, anak ko. Bay-bay amon. Imay ka? Tapno umay nakungtan, ha? Nagdinamagan dito'y lugar tayo ti kalukwam. Pulis pa yan, ti mangyawid kan ka. Talagang awan babain mo. Pumanawak man langan. Rumbang lang! Saan ka nga subsublipay dito'y balay? Ay na. Ay pimanawan di kapsat mo. Sa dino ngay man ti papanan na. Baybay-an yun a pumanaw, nanang. Saanin nga ubing tapno madanagan kayo. Winangam. Ay, una yun. Wingagpaiso, nanang. Marwaman. Isupay asakit ti ulom. Ay, madanagan aklata. Takabsat yo. Ay, kasanaw no adan akas ama pasamak kan kwa na. Ay, kat makamumatan na itibiyag na. Imbag na kayo adwa, tananakam kayong anak ko. Nakalpas kayo pa'y iti panagadal yo. Iso day takot itatidakas na, nanang. Ibabain na kami kinidelya. No lumabas kami, puro ma'am. Ita, kastater aramidan day taawili. Mababainak pa yan ija ospital apag trabahwak. Siyak at chief nurse. At dakabsat na abala subas. Hay, ad-ada kanya ka. Taditalaang jay iskwelaan apang isursurwak. Nagmalmalom aday jay awili ti pagsasaritaan dagiti padak a maestra. No apay kano an naadaanak iti kasta a klase ti kabsat. Sino da ito nakaturog dito'y ruwar ti balay? Ninsamot Willie akanak. Wan, iso da ito eh. Willie, agring ka. Willie. Apay adito'y ruwar ka naturog. Mabainak ngagtuktokan ti. Apay aya akas lag kakapsot ka. Ala, tumakder ka ta umunag ka. Mabalin ka di, ante. Ay, katuan apay kit dinasaan. Manungal daw sa anak ng nanganan ti. Pimanawak iti balay mi. Ala, umunag ka tamangan ka. Apay ngamin manen aya, apimanaw ka iti balay yo. Kita umanday talaga. Kas kalabasura. Nakangir-ngir-ngir ka. Bayan yun, ante. Kastoy ako na talaga. Madi pa yun ti angot mo. Ay awagak ni nanang mo ta ibagak nga daka dito'y balay. Saan, ante? Pumanawak mo't lang intun madamdama. Kat sa dino nga iti papanam. Makamuditan. Anya laangan ti maibaga dagiti tattao. Baybay anda ka nga agwalang-walang latan. Isungarod a pumanawak. Takababain ka na kayo akabagyak. Puro kayo professional. Kastanto mo ngamin ti panunot mo. Kastamot gayam ti kanayon nga ibagbaga dagiti kakabsat ko. Mangibabain ka no. Awan sirserbi ka tao. Ala, aglugan kan ijay kotse tay tulod kan ijay balayo. Bambarak abisitaan ni nanang mo. Sige kit din. Anya nga'y tibiyag mo no kasta kalatan nga agwalang-walang. Agasam dayta. Kasta una iti panang dungom iti dayta nga anak mo. Iyawat mo amin.
ultimo tuwalyan. Wen, kabagis. Ay, agyamanak ka, taintulod mo dito balay ni Willie. Kaasimot ngamin at tila pagturturugan na. Inungtan ngamin, dagiti kakabsat na. Anya ngamin ay ati plano na itibiyag na day tanga anak mo, kabagis. Manon titawon na. Nakadepender pa ilaang ka. Wen tasaan mo't akayat at tulungan dagiti kakabsat na. Maestra ni Mirna, kan chief nurse mat iti hospital ni Delia. Saan dala ka din ang matulungan ti kabsat da? Kasano ko matulungan da? Kat saan mo't anakalpas iti elementarya ni Willie? Uray pay, no talaga akayat da tulungan. Ado tiwagas amabalin nga aramidan da. Idi pa'y akayat na amadaan iti trabaho. Ang ibagbaga dagiti kakabsat na asaan amakastrak. Gaput asaan nakaadal. Kat, agnanayon latta ka din akasta. Ay, pinagadal kumot ide, kabagis. Amok day ta. Ang talaga asaan nan sa amayulo ti agadal. Kanayon nga ungtan ken uyawin dagiti kakabsat na. Aging iti napukawan iti ganas nga agiskwela. Kat nagbulbulak-bulatan. Diyak amo no maasi akwan no marurudak iti dayjay nga anak mo, kabagis. Binaybayan nan tibiyag na. Ado pa yun ti madamdamag ko adakes nga aramidan na. Willie, agawid akon. Bilinen ka. Di mo baybayan ni nanang mo. Taiso ti kadwam dito balayo. Sana ka nayon abarkada ti pakisursurutam. O ita ka sa pulam ida, awanda. Unan ti. Wen ka manen awan. Addan tumanen madamag ko amadi nga inaramid mo. Agbalbaliw ako nanti. Rumbang laeng. Ipagpagapumla ko man kininanang mo. Agbalbaliw kan kaanakan. Unan ti. Agbiro ka kun iti trabaho. Naskan laeng. Tapno sandak nga ibabain dagiti kakabsat ko. Agbalbaliw ka saan agapo ka dagiti kakabsat mo. Agbalbaliw ka para iti bagi mo. Sige, anak ko. Padasem ti sumrak iti trabaho. Adaw ti mabalin a pagtrabahwam basta kayat mo. Uray para kiwarlangan iti semento, nanang. Ay katuen Adaw ti agkasapulan iti kasta at trabaho. Panagkunam nanang, maalak nga ta? Napaykit din asaan. Kat kapigpig sa amoy. Ay, nanang, ikanak man pa iti kwartayo. Pagpletik nga agpaili. Bayadak to, inton makasulduak. Ay na. Naira namot nga awan pulos kwartak. Ita anak ko. Imbagam ko tanang ibaga akan ni Antim Alyuneng idikalmaan. Kasanuak nga ta makapan ijay ili no kasta. Ingkalaangan umutang iti kwartam kani manang mo amir na ijay iskulaan. Ikanak nga ta? Ibagam no anyat pangusaram. Paikit din asaan na ka nga ikan. Kat kabsat na ka man. Abay, Willie, umay ka pa'y mang disturbo kanyak dito eskwelahan? Manang Mirna. Darasam, ibagamon na niya timasapon mo tani, ada klase. Kasapulak ko mati kwarta. Nagpuskol mo ti ropa mon, nga umay dumawat kanyak iti igatang mo iti arak kan sigarilyom. Manang. Ay na, amo kundi style mo, si ka Willie. May saan nakmanan, namin adon nga inaramid mo dahi ta kanyak. Ay, sorry, manang. Ala, umanaw kan iti sangwanak. Saan ka nga ikan iti uray 5? Wow, nakasukat kamot ita, manong. Ita man pa'y. Ada ka di pa panam? Dito'y kantinam. Umayak aginom. Umay ka lang aginom? Ikanak man kiti iti arak. Seryoso ka? Saan ka mang lukloko?
2 abote ti arak, kan may sakaha sigarilyo. Anda pagbayad mo? Adda kwartak dito uy. Sigurado ka? Wen! Lukwan ka ayamat. Kayat ko ti agbartak ita. Nasakit tinakam ko. Oh na! Na yan anak ko. Nabarbartak ka manan. Kunak man no napan ka nagtrabaho. Ninanang mat. Nakastrag ka kade iti trabaho. Anya ti panagkunam. Nabarbartak ka man. Awan sir-serbi ka tao. Dakasaklaw na yan. Saan daklakuman ngayon yan, anak? Apay ngay, akas tamot tanti ibagbagam. Isugayam ti ibagbaga kanyak ni Manang Mirna. Pulos asaan na ko napagtalkan. Sabagay, adumat ngamin dagiti basol ko kan kuana. Iswarong bangla nga kagura na. Napanlatan dimawat kan ka iti kwarta ni Willie. Wan nga rod, nagpuskol ti rupa na. Ay kat, imbag no saan mo nga inikan, Manang? Apay ko mga ikakngay. Ay, uray siyak Uray umay agparinto mang adumawat kanyak. Talaga ajak ikan. Rumbang laang. Agtrabaho mat Nagpigsamit. Nga rod day talatan dumaw dawat yung munang aramidon. Nay, si kamot gayam Layla balasang ko. Nana, ayan ka din ni Manong Willie. Ay, nakaturog. Nabarbartek anagawid. Ay, apay balasang ko. Ay na, intarayan na di babayadan na ija istor ko. Kunak nga mino ada kwartana, ngamawan mo't gayam. Ay, inaramid namanen. Diyak kumaumay singiran no basit laang agatan. Ngam nasurok alimagastot ngamin. Ay, unay lakit din ay haday tanga anak ko. Diyak kayat ama-amuan damanong ko. Tas saan da nga amu tagpasinsya dagi jay. Ay, pangaasim. Saan mo ko man nga ibagbaga kadakwada, balasang ko. Tapno saanan at dumakkel ti gulo. Bayam, agdis kitarak iti kwarta, taumay ko bayadan ad agos ti inutang na. Nanang, saan pa'y analpas ti duty diti ospital? Apay ayang may ka. Ay, pautangan na ko maiti sangaribo, anak ko. Adang amin uutang amasapul abayadak. Utang? Anya day tanga utang, Nanang? Jay. Nanang, saan kayo anarwam nga agulbod? Ay, panagkunak. Adda manen problema nga inaramid ni Willie. Ay, uwin anak ko. Imutang ngamin ijay kantina. Kunakon kat. Inkarigatan nyo pa'y timay dito. Gapulang iti dayjay nga anak yo. Ay, rumbang kuma asikat itulungan na. Anak ko, mapan ko maagbirok iti trabaho na. Isuan na pan imutang kan ni Manang mo amir na iti kwarta. Ang saan mo't nga inikan ni Manang mo. Kasanumat ngamin, kat igatang nalaang mat iti arak. Anak ko, ikan nyo kumamot iti gundaway di ading yung agbalbaliw. Kaya't namot kat ti agbaliw. Wen, pudno nga ano ti basol na ka na kayo. Ang pakawanan nyo kuman. Tulungan nyo kitday. Willie, kasarsarita ka. Kumita ka kanya, kanakan. Saan kalatan anak kadumog akasta? Wanante. Anya ka diti kayat mo nga aramitan.
maadaan iti trabaho, ante. Kat, apay di mo aramidan? Kakapsat kun tupay. Sandang agtalak kanyak. Kagurad ako, gapo kadag iti basol ko. Tulungan ka. Uray retired akon. Ado ti am-am mo ka mabalin mo apagtrabahuan. Anya ti kayat mo, janitor wano karpintero. Uray anya, ante. Basta da pagtrabahwak. Basta ikarim kanyak ngagbalbaliw kan. Tapno saan amadataal tinagan ko iti panangirekomendakan ka. Anya, ita ti umunang aldaw ni Willie iti trabaho na kas janitor, nanang? Wen, anak ko. Nasa paasimrag. Insa ganaak pay iti balon na. Kasano anak kastrak day taawan apulos adal na? Inserag ni Antiyo Alyuneng. Ala, katsapay ko tasaya atin na ti agtrabaho. Tapno saan amadismaya ni Anti. Binagbagaak mo ti kabsat mo. Ay nananang, namin anon a binagbagaan nyo. Saan latamat adumdumngag? Makauma pa'y kit din. Anak ko, ti Diyos, amo na nga ado ti pagkamalyan tayo. Ang pakawanan na tayo lata. Kasta tayo kumamot, kadagitipada tayo atao. Nang runakit de, kadagiti kakabagyan tayo. Wano, kapamilya tayo, anakabasol. Kasanumot ngamin apakawanam, kat namin anon anagaramid iti kalukwan. Uray pa'y, anak ko. Kabsat yulat taday jay. Iso akid dawag. Pakawanin nyo kumanti kabsat yo. Kat ikanyo iti gundaway nga agbaliw. Tapno panaknakan na. Akabailan na mo ti agtrabaho. Pangaasiyo, anak ko. Tulungan nyo kit di jay kabsat yo. Saan nyo kahit nga iruruman? Imbaglaki din, ante. Taling mabas ka. Kat nakita nakamagmag na. Apay gamin anarabian ka. Pinag-overtime naktibus me. Isupay ang mainayon ni Urnong ko ijabang ko, ante. Ne, inabaknak pa yan. Tandan urnong mo iti bangko. Un, ante. Ngamin. Kaya't kun nga ikalay sa tinobyak. Ha? Adan nobyam? Un, ante. Nagamam mo kami jay trabaho. Kahiray jay. Nagsaya adan baro. Talaga nagbalbaliw ka na naming pinsan. Katumayak to ijay kasaryo Kaano aya? Maysa kadagiti kasayaatan abalegi iti biyag, ti makatulong iti maysa a tao, tapno mabalbaliwan na ti dakes nga aramid na, ket agsubli iti Dios. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.